Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Etii taa enkikilikuanata e are, ikilikuanaki aajo naa hoo naa kirukuruko ake weina naa enkitubulunoto enkerai ajo kainyoo dii peemuoi taata, kesipa nchere kemuoi taata nkera taata alang inkera e apa ashu kainyoo peegira nkera taata aanyalau alang inkera e apa? Kore taa ina swali naa naji anyoo peemuai inkera taata alang ineapa, naa anata taduo iltung'anak le sipitali oikoja, oijibu, oilimu ina toki. Kake kore naa amu kitaasi apa iyiook intoiwuo, neeku ekiyiolo. Kitejo apa, iyiolo enkerai era kini olari obo, neibelekenyi nankan kuna naishop metaa mewuon enkerai amu keyaki enkijape. Neeku ore piipik enkerai nankan kulak nintasioyo. Iyiolo abaki enkerai nataa kitok naloitito ake kiti, ore peepik nankan nkulak, nimbelekeny naa haraka. Nisuia naa pemejing enkerai enkijape. Iyiolo aitoki nkae toki, neishori naa enkerai endaa supat. Metaa iyiolo kejo irmusungu immunity metaa kegol naa osesen lenkerai. Kake mikinchorita naa iyiok, mikinchopokita enkerai msuri tenkata enkijape, nipaliki enkerai metijing'a enkijape nemeeta enkerai esweta, nemibelekenyitae nankan, keyiari naa ore peelo enkerai aiguran nelotu era chafu, abaki teneitu eituki, nintayu nena ankan nishopokini ina kerai nkulikae ankan. Iyiolo nisuia nkera pemeiguranie enkare nairobi. Ketii nkera napuo ade niguran wenkare nairobi, niguran ontokitin nipal taa, ntokitin taa nena najuujuu amu katejo iyiolo ina swali naa enoltung'anak le sipitali. Iyiolo aitoki taata keetae kuna tokitin naamelok atiu enaa juisi, nena tokitin. Kejo iyiolo apake yiok kiteng'en iyiok tenikipuo keji tenikipuo clinic nejokini iyiok mincho enkerai emat nena tokitin. Keji dii iyiolo enkerai ilarin imiet chini, keji meyiare nemat soda apik enkutuk o nena tokitin pookin naitibiri amu nkare taadake ing'oling'oli o sukari nepiki rangi neeku kenyokie likae nera likae darlei nilo taa iyie amat sumu. Atiu enaa oshiake kuldo oomatita enaisho nemekure apa aa enaisho, iyiolo lokua omatita enaisho torrono, ematita kulo nkuti ariak torrok. Ning'ua nena tokitin pooki amu neeku keitarruo naa nyoo, keitarruo enkerai osesen. Neeku naa iyiolo taa ina endaa supat eishori enkerai, neitashekini enkerai, iyiolo abaki oltung'ani eituku enkerai kini, neikeni enkaji nepiki metaa keirowua enkaji tenaa njiko tenaa heater metaa keirowua enkaji neituki enkerai asioki, neelieki ilata asioki, neishopokini nankan neeku mejing enkerai nyoo. Iyiolo aitoki tenejing enkerai aitukuo era kitok, nintasheki iyie enkerai tenaa nintuku, neituku enkerai asioki, nijut asioki, nimpaka ilata asioki, nisuiyaa ntokitin pooki. Alafu natejo naa apa aitoki teidia, tenelua enkerai ajo tenaa tenesik, nisioyo alo sipitali. Ninining enkerai kewarie, nintasioyo enkerai alo sipitali. Memuoi naa ina kerai. Kake iyiolo taa enkerai nalua nolua nolua neishu wiki mzima nilo taa kenya emuoi ina kerai. Naa mee toki torrono, keshuk moyian oltung'ani. Ebaiki oshiake tenimuoi iyie, nining ake ajo kitushuko ina moyian saidi. Iyiolo enkerai, keshuku enkerai oleng amu keishu osesen moyian, neshuk enkerai tenaa neshalu enkerai. Neeku meidim enkerai ataasa, meidim enkerai ataasa ntoki. Neeku kajo ilkitarrini duo oidim atiliki iyiok ajo anyoo kake ore aitoki endaa eitu naa eibelekenya endaa amu keji ebaiki taata kemuoyiaa iltung'anak tenkaraki lifestyle. Neija ejo taata irmusungu iltung'anak lena kuarie. Tenkaraki kimbelekenyita endaa. Inyototo taata nimat uji, iyiolo mchana nenyai oloshoro, iyiolo teipa nenyai aitoki oloshoro aa endaa naa taata itamaki teine. Neeku endaa endaa torrono kinyaita tenaa endaa nemeishoru nguvu. Kigira kiro apa tenkae olong aajo kore apa peiken inkera sukuul neyiang'akini nyoo, enkine, kore peeponu neyiang'akini. Kaning apa irmaasai ejo eshomo inkera ilpul, nemat inkuruo, nemat irkeek, nenya endaa, mekure eetae ina toki. Meyiang'akini abaki taata entomononi natiishe. Neeku amaa entomononi teneitu eyiang'akini etiishe o ina kerai neyiuni enkiti kiyioni nachal, enkerai nachal nemeeta nguvu. Kake ore peeyiang'akini entomononi negolu enkerai neeku kegol ina kerai abaki era kini neiroshi. Kore peenyototo ina kerai nelo oltung'ani ogol. Hoo naa oltung'ani lemeeta abaki endaa naishoo ng'otonye nemeeta endaa natama ninye, nemeeta ake abaki endaa nanyaita, mematita kule, menyaitai inkiri, mematitae inkuruo, mematitae irkeek oitibirr isesen, neshalu iltung'ani pooki manabo inkera, neshalu irpayiani, neshalu intomonok, neshalu ntoki pooki abaki irkijanani. Neitarruo taa taata kulo naa kulo naa siku hizi. le siku hizi oowok naisho, ishalishal oshiake nitoki taa apuo amat naisho naa naisho torrono, nenyai irmiraani neishu ilala, neishu ilala metaa iyiolo ira irkijanai duo ira nira leleria miata ilala. Iyiolo taata teidia kop ang' enkop olarrabal naa kore peoshi entiol nekuet iltung'anak, ketii irkulie lemenyototo ninche, ewueni ake ninche, nepuo nkishu nepuo ntoki pooki amu ilamirak, keshal iltung'anak nera ilamirak, nenyaita ormiraa naa keitemerisho dii abaiki nena tokitin pooki. Neeku kegol naa, neeku mara naa nkerai, keshal ake iltung'anak pooki, nemoyiaa iltung'anak pooki, nemegol iltung'anak pooki amu kitung'aitie apa iyiok endaa ang', nikipuo taa aanya nekua daiki orkulie tung'anak nimikiyiolo aifuata ina naaduo tenaa duo ormushele enyai ninya ompukai naanyori tenaa nkulie tokitin. Nikinya taake iyiok ormushele nikijo ormushele nikintushul orviasini nikijo kitama doi iyiok endaa. Meeta endaa natii ine amu kenyunyuk naa ina toki pooki, kejo irmusungu starch pooki. Nikinya endaa, neeku iyiolo naaduo tenaa ipuopuo meiteng'eni intae endaa, kore naa piinya ormushele nepiki impukai tenaa spinach tenaa cabbage, nipik enkiti kirng'o tenaa naa maragwe metaa keshula naa, keshula naa endaa. Neeku kajo iyiolo peebau enkata endaa nikimpotu oltung'ani oji nutritionist neiteng'en iyiok ajo aa daa naadoi enyai piikijo naa. Kake iyiolo taa irmaasai entam ake inkiri amu keji naa ina protein, endaa supat ina, ninya nkiring'o, ninya ormushele, iyiolo aitoki ade nimat ugali, ninya ugali o kule, kera taa ina pooki sawa negolu naa nyoo, iltung'anak iseseni. Eetae taa enkae kilikwanata naa ena nikijo amaa taata intoiwuo e taata kegira arreten inkera metaa intoiwuo e taisere? Amu etii intokitin anaa enapa olong anaa eniimaka ajo nchere meyiolo taata inkera e taata keyiolo ninye atalep inaduo kishu hoo neteyieng naaji oltung'ani mekure ninye eetae nena kishu naikoni kake amaa taata intoiwuo e taata kegira arreten inkera metaa intoiwuo e taisere? Ashu amaa taata intoiwuo e taata oniapa kakwa apa naarreten inkera metaa intoiwuo e taisere? Anaa duake natejo kerreten pooki kake ketii taa dii nkata nemerretenta taata intoiwuo e taata amu meyiolo. Ketii taa dii ntokitin kumok naiminatie nilo amany, katejo apa nilo amany matejo Nakuru, nilo amany Mombasa naa iyie ake openy nintubulu inkera openy nimiyiolo enaikoni nitoki aaku iyata siai neeku ikwetita ake neeku miata abaiki nyoo, miata enkata. Kake iyiolo entoki nayieu najo, iyiolo taaduo entoki naishiakino, iyiolo era enkerai olari obo nimbung duo enaa apa enatejo enaibung'i neituki neitibiri metaa meeta, menyamal enkerai. Kore aitoki ena kerai nabulu neeku ilarin okuni niyiare aitoki nintanap metaa ketii intokiting enyenak niyakikisha ajo keishopo enkerai nelo aiguran nintasheki. Naa tenimintasheki naadii iyie enapa natejo 24/7 niyia likae tung'ani ogol oitashekita enkerai. Kore peelo enkerai neeku sukuul taa elo nintanap ina kitanapa amu iyiolo taadii irmusungu, iyiolo oltung'ani lemeyieu neiu inkera nejo mayieu nanu naiu inkera. Ning'waa naa ina toki metaa miyieu taa iyie ina stress. Kake iyiolo naa ilafrikani mara entoki nigelu. Keiuni ake kila oltung'ani neisho naa te Africa kila oltung'ani neeta inkera. Neeku mara entoki nigelu. Neeku ore naa mara entoki nikigelu nikinyototo naa aikoja, arretena etaa duo orkasi. Kajoki oshi nanu intoiwuo, nchoo enkerai metaa project. Tipika atua ena project. Iyiolo oshi esiai naponunui aajo oponunui aitaas kutoka enakata mpaka taata sirkali, nepiki oshi inawuang'ie, nepiki nkuti tokitin naaji objectives aajo nyoo nkipirata, nyoo nkipidata, nyoo kias, amaa tenikindip nyoo kenya kiyieu. Nikipuo aitaa enkerai entoki natiu enaa project. Metaa itii atua nincho irkulie tung'anak pookin mikiotu aretu mpaka nindip. Neeku iyiolo inapa enkerai, iyie nayiolo lazima piisom duo enaa iltung'anak oisumate, iyiolo naa kulo nikinteng'en. Aajo iyiolo enkerai nalo sukuul neitanapi metaa tenaa kenap inkulie kera endaa, keeta ina kerai endaa. Tenaa kenap inkulie kera matejo enkare, keeta ina kerai enkare. Tenaa keituko nkulie kera musuri metaa kera inkera wasafi, nera ina kerai msafi. Meeku taa keloito enkerai ino sukuul naa ninye nemeeta endaa, naa ninye nemeeta enkare, naa ninye nemeeta uniform. Tenaa uniform etikije uniform. Neeku eitu naa irreten, eitu intanap enkerai meshomo anaa duo vile nepuo nkulie. Ebaiki school fees, iyiolo ebaiki school fees elakitae inkulie kera, enkerai ino ake natii orbaribara mparipo aikoja, nemirari enkerai enkata pooki enkang. Hoo tenaa naa miindim sukuul naji private. Anyo pimipal ina sukuul nipik enkerai enda sukuul naji public naa tanaa ene sirkali nimikimpotunye nena tokiting ishilingini kumok. Metaa iyiolo ake uniform ake inchopoki enkerai, niyieki naa endaa, niyieki nkulie tokiting pooki nemekumok nemekumok ishilingini. Amu ilo nemiratini enkerai tesukuul, nearari enkerai meshomo enkang'. Neishu ina kerai olapa obo tenkang'. Kake ore ake peeshuko aitoki, nilak nena shilingini pooki, meitoki tadii meji naa ketowuana apa enkerai nikidung'okini. Tenaa apa nkalifuni osom, ilak ake pooki etowuana enkerai oisome. Neeku neng'ae asara? Amu amu iyiolo entoki oshi naji private, business etii ninche, biashara. Neeku meeta ninche enkerai toltau. Shilingini, keyieu ninche ishilingini enche. Tenidol naa ajo mibaki ina, iwa enkerai ewueji niindim, iwa enkerai ewueji nibaki. Iwa itejo ene taadei iyiolo iyiok ene kibaki iyiok neeku ene aya nanu enkerai. Peemetum ina kerai alotu kenya ajo alotu kenya adol ajo kemen, nemenu enkang enye nemenu koon amu amaa naa teniya sukuul nemilakitata ena sukuul naa ninye ake naloito enkang naa tenaa te mitihani ina kerai natii shida. Neeku mirretenita naa iyie ina kerai meshomo naaduo ina sukuul. Nimintiris koon orkulie tung'anak amu ina toki oshi aitoki imbarr iltung'anak ajoki kanyoo dii piiya enkerai ina sukuul enda e private amu kepoito oshi nikijoki amu kepoito oshi endaang' ng'oto ng'ania. Nepoito naa ninche amu imaniki eeta nena tokiting. Neeku iyiolo sii aitoki ina eji neeku ilo iyie aitirisere koon irkulie tung'anak tenaa peeku kenyanyuk naaduo. Ai keloito dii enkerai ai enda private nemeeta mperot naloito ina sukuul, ina kerai sukuul. Iyiolo ake kila siku etii ina kerai enkang', etii ina kerai enkang'. Neeku meeta naa rreten nirretenita iyie ina kerai. Neeku keyiari nekipwo metaa iyiolo iyiok neking'wana iyiok tenkang inchi. Ning'wana iyie orpayian tenaa iyata orpayian o nkera inonok, tenaa abaiki keetae abaiki iltung'anak lemeeta orpayian nijo kore naa amu meeta oltung'ani laretu nanu, malo enkerai ai private. Enda sukuul aidim nanu. Basi nintanap taa enkerai. Meetorrono taa abaiki nena sukuul, meetorrok abaiki nena sukuul, nena sukuuli kake keyiari naa nisioki ayiolou ajo amu ore enkerai nitipika private nitoki kenya aitai neeku tang'asu ake nteru mapema ajo enda sukuul epwo inkera nipuopuo. Kake ketii aitoki nkang kejo orpayian ore amu meetae intokiting enda sukuul epwo inkera ainei. Nejo entomononi ii enda sukuul ake epwo amu idia sukuul epwoito inkera ng'oto ng'ania. Ning'asusu intae ilarrabal tiatwa nkang'itie, ning'asusu intae woro. Kore taa kenya peelo enkerai ore peeshukunye, ore peejo entomononi tejo ee tushukunye duo enkerai nejoki orpayian mara dii apa iyie natejo meshomo enkerai enda sukuul, shomo naa talaaki amu maata nanu. Neeku lazima peyie ewuon intomononi orpayian musuri peetum aitanapa enkerai tenebo tenaa peetum aaterreten enkerai tenebo. Kore peeku kelo enkerai nelo enkerai aji mpaka neishu naaduo primary neeku mekure duo aa primary eloito enkerai neeku secondary. Kore kutoka kutoka matejo class etii enkerai class imiet mpaka ile, saba, isiet ning'as airorie ina kerai ajo mara iloito taadoi ena sukuul nataana ilotu kenya nilo idia naji nyoo, secondary. Nirorie taa iyie enkerai aliki ajoki nilo taa kenya secondary niliki ajoki iyiolo taa kenya kepwo inkera neperi inewueji oopeny nintuku nangan inonok, nirreten enkerai metang'asa enkerai aiko aja, aituku nangan. Neeku ijoki ntuko nangan jumamosi nituku lolua, nituku lolua amu katodua taa nanu ina ina taa opa etarrueitie musasini pooki. Kore peelo enkerai secondary nilo nining entoki najo emwalimui nining aibu. Kelotu enkerai, meyiolo enkerai aibung'a nara nanga aikuna inji. Neng'ae ina siai? Mara enontoiwuoi ina siai? Iyiolo opa nanu koon ore peebaki enkerai class amu keng'asu inkera ang mapema aituku nangan class four ebaiki era kunini neituk, neituk isokisi, neituk enkila e atwa, ore peelo neilep neituk uniform. Ebaiki tenaa keirudiari nejokini ntuko taa nipik ine peyie ekulua. Kake iyieu iyie nintuk aitoki airudia kake keitukito ake ebaiki nejia. Ore peelo enkerai class seven opa tenkaji ang neiteru enkerai aitukore enkare nairobi. Mara keirowua naa oshiake enkare nekintukore iyiok, nikijoki kore taadei secondary miyiolo kenya secondary nilo. Nemeetae kenya, keetae secondary naata enkare nairowua matejo nkwapi nairobi. Ninteru metang'asu enkerai aiko aja, aitukore enkare nairobi. Kaparru nanu nikijoki tijing'a baff nintukore enkare nairobi. Nejing baff newuon nusu saa meitoki aasita kewuon ake tiatwa newuon tiatwa. Neiseyie ake kajo neiseyiseyie ake enkare penyo neituku nkomom onkejek. Nikijoki ntukore taa nikinko taa nikijoki ntukore njaribu ntukore ake mparri nabo nkare nairobi. Nikisoesha enkerai meitukore nkare nairobi. Kore peelo class eight nikijoki meatae mpaash puntukore nkare nairewua. Meatae taa mpaash pii. Metaa mara taa napa nilo awuon aiguranie nkare tiatua, nkare nairobi taake intukore naa mparri pooki. Neiteru taa nkerai aitukore, neitukore neitukore nkare nairobi, neyiolo aituko nankan enyena. Iyolo aitoki neyiolo nkerai aikoja, aitibira lkitanda, aitandika lkitanda naa mara apa nanu nalo aitasheki nkerai meitandika lkitanda papa lenye. Kolo nejoki inji eikoni teneitandiki lkitanda amu ltung'ana le sirkali ninche naaku keyiolo, naaku keitandiki lkitanda atuwana ltung'ana le nyoo le jeshi. Neitandiki nkerai lkitanda neitodoli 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 nejokini inji inko neitodol class seven pooki o class eight. Nolotu nkerai nelo sekondari, kaajoki kore peebaya sekondari yaa nkare nairobi ake eitukoreki naa iyolo inia are kepoi aoku teboo metaa iata lbaket nilo aoku nkare teboo. Naa inyototo akwet nilo aipanga laini nioku nkare ino nilo aitukore. Kejo kopuo ake nkule kera meyolo abaki akwata ayau inia are. Iyolo aitoki poopuo baaf newon taake nkerai eing'or ade nkare hivi naaku meitoki eitu aikata eitukore nkare nairobi. Neing'or ake nkerai nejo maituko nanu. Kore peelo inia kerai mperot are uni neyolou lmalimui ajo meituko shaake ana kerai. Naaku iyolo naaku taa lkasi likimpoti ou, ou taa neipoti taa msasi ou. Lkasi kenya lilo sekondari nalaki shilingini kumok ninye kenya iasita naa niata nkule kera niata likae kasi. Tankaraki eitu apa ias iyie siai ino, eitu apa ias iyie siai ino aitibiraki neitu intanap nkerai. Iyolo aitoki ketii nkae sotua ai naajoki ketii nkerai nyuma tenkusoma, najoki amu nyoo, naajoki meyolo naa ana kerai aituko nankan, meyolo etii nkerai sekondari naaku nedol nkerai ajo kogol nkishon. Nelaikino abaki aisomai, nelo nkerai shini tankaraki eitu apake eitanapi nkerai meshomo eji iyolo ake iyiok piikincho nkerai ndaa, nikinyang'aki nankan nepuo taa nkera ana siku hizi naji outing nepuo sijui aalop nkare, inia toki taake keji kejo kingereza kuspoil aitaruo ake aispoilie ake nkiyiotin. Naaku meas meitoki aas nkerai tenkaji, meyolo nkerai meatae taa taata ntito olayieni, eji naaku iyolo nkerai natii class eight tanaa seven meyolo abaki aituko mpilipili. Eji teniworr lordoiye lkasi, ltung'ana ake lelkasi oasita lkasi pooki tenkaji ino. Naaku naa mintanapita inia kerai, kore peelo inia kerai sekondari nogolu nkishon einia kerai tanaa tenelo ake abaki boarding duake class seven, class eight nolo neitanyamal ltung'ana pooki nelakino nelo nkerai naikoja. Kore apa sukuul nashomo nkerai ai nikipuo nkolong' nabo ana naji parenting parents day ana naa napuo ntoiwo. Nejoki iyiok lmalimui naa teidie taadi eitangasa naa mee duo ltung'ani obo elikitae, etii nkerai naewuo iyolo nkilani eatua eata inia kerai nkilani eatua mayolo ajo mia naapa eewuo eata. Kejo keishop iyolo ake duo peitai duo nepik nkartasi, neishop nkae nepik nkartasi, meyolo aituko nemeituk. Naa ntoiye naaduo metaa keatae noshi naji ng'wesi ntokitin. Kaji taa eiko lmalimui inia kerai, meyolo ana kerai aituko nankan eitu aikata eituk. Kore peelo apa baff enche neituko neing'ua nkilani pooki teine. Eji naa keitai nkerai nkilani pooki esesen mpaka neatua neing'uaki mfanyikazi meituko. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.